Sing telah tegahne ento jani anggon adi sesulo yen yak nutin kita sina singkal suwod adi mata tagihan sing suwud ngale utang yen kalutin zaman sai hangken kantone deket di jeraga hidang nuti dekan tinggu bergengsi sida anak kiri nanging sujatine di jumah raga kuang adine nawang di selak makuli ningali sekaya sing kenal waktu yen kuang kangoang yen lebih kalman jahin rezeki anake sing ada nenawang kalutin zaman saya hangken kantone deket di jeraga hidang nuti dekan tinggu bergengsi pangsida anak kiri nanging sujatine jumlah raga kuangan adine nawang di selak bakuli ningali sekaya tu sing kenal waktu yen kuang kangoang yen lebih kalman rezeki anake sing ada nenawang belinak demen yen nepukin adi menarik hati yen ajak melali hiada stun sing mahal kanggo ang mudahan ane penting kejegegan adi bertawang benih
Duak-duak nak loh nekang sekaya, nak muani tetap kepala keluarga. Tanggung jawab ne utama, apa ngelah ajen raga. Diapin bede ne penting ada usaha. Beli muani tanggung jawab ken adi, modal beli tua tresnane sujati. Beli boya cucun bupati, boya pana pegawai negeri. Beli tua dadi kuli dekorasi. Beli kuli lo kain beli sengalo, hujanan belusan panas di majemu. Liseng kalelo diapen kain beli toyo, kal jalanin ulian sayang liken ilo. Gaji sistemnya bulanan, tengah bulan su bekas bon di malunan. Agat ada tambahan lemburan, bulan depan mata liuman orderan. Tanggung jawab ken adi, modal beli tua tresnane sujati. Beli boya cucun bupati, boya pana pegawai negeri. Beli tua dadi kuli dekorasi. Beli kuli lo kain beli sengalo, hujanan belusan panas di majemu. Liseng kalelo diapen kain beli toyo, kal jalanin ulian sayang liken ilo. Beli kuli lo kain beli sengalo, hujanan belusan panas di majemu. Liseng kalelo diapen kain beli toyo, kal jalanin ulian sayang liken ilo. Gaji sistemnya bulanan, tengah bulan su bekas bon di malunan. Agat ada tambahan lemburan, bulan depan mata liuman orderan.
tiange ngayahin beli hidup tiange sengsara sing ada anggon benah serta penyakit hati luwungan tiang megedi. Amun tobat tiang sumenyayangi dari hati beli setata mau bogeng barat yang polos di duri bali setata mulai sentian berjanji kau berubah muda jani dan san parah dini ditunggalah utang tata tutup tiang limaya. Ngajak ulah hati tiangnya. Dari hati beli setata mau bogeng barat yang polos di duri bali setata mulai sentian berjanji kau berubah muda jani dan san parah dini ditunggalah utang tata tutup tiang limaya. Ninggalin panah tungganaya
ketanjung di elahe cara simpat nulian bedah muka beboto siap ne menang nanging pipes ne telah nasib kadong apes abdi maling sampai galang bulan ngalih bati telah dikemulan megae pepesan memocol telah barangi subuh megade nasib kadong apes ampurayang yang menuturang kelacuran rasa yang majang ide dan sinamian wendon kini senasib jatian kone usaha sing kalian aden hasil kadinasi sube pasel tu sing idang lakan ajang hidup tiang ngejeknya sampai galang bulan ngalih bati telah dikemulan megae pepesan memocol telah barangi subuh megade wendon kini senasib jatian kone usaha sing kalian aden hasil kadinasi sube pasel tu sing idang lakan ajang hidup tiang ngejeknya ampurayang yang menuturang kelacuran rasa yang majang ide dan sinamian wendon kini senasib jatian kone usaha sing kalian aden hasil kadinasi sube pasel tu sing idang lakan ajang hidup tiang ngejeknya
Estun hidup pas-pasan, dini ditu ngelah hutang, ulian dasar hidup metalang. Angin tiang tusing lakar melaib ngedamplang, ane penting nu nyidang berjuang, yapin ngarit padang, medagang pindang, jeg angsehan seenun nyidang hasilan. Estun hidup itu di jalan, kamu mai pusing karuan, ulian tusing menggaji bulanan. Dikeng kene tiang dadi kulis rabutan, memburuh tuyuh apang man harian, yapin hujanan panas kebusan, jeg angsehan seenun nyidang mangkihan. Ngangin ngauhan ngajeng ngelodang, senggake medagang benang, sinin basah mula duyuhan saja kenyalan, jeg angsehan. Estun hidup itu di jalan, kamu mai pusing karuan, ulian tusing menggaji bulanan. Dikeng kene tiang dadi kulis rabutan, memburuh tuyuh apang man harian, yapin hujanan panas kebusan, jeg angsehan seenun nyidang mangkihan. Ngangin ngauhan ngajeng ngelodang, senggake medagang benang, sinin basah mula duyuhan saja kenyalan, jeg angsehan.
pidan apa tagih kal belian ulian susuk uling arsop lan restoran lu ke salon beli macaki bererongan apa tagih asal bisa gen ngorang nanging jani geri pulian keadaan jiwa dagang meronta besu dadakan mobil nepidan sai-sai ngabe wisatawan jani meririk di jalan ngabe dagangan ipidan sing taen tuyo jani nyak ajak mendagang telu desebet lu nak mekejang padu bidan nyetil magai di kantoran jani dekil uyak meapian deme seselan dua pangidang bertahan dumadak je ekonomi ne buin normal lan ke salon pulang buin perawatan nanging jani geri pulian keadaan jiwa dagang meronta pesu dadakan mobil nepidan sai-sai ngabe wisatawan jani meririk di jalan ngabe dagangan ipidan sing taen tuyo jani nyak ajak mendagang telu desebet lu nak mekejang padu pidan nyetil magai di kantoran jani dekil uyak meapian deme seselan dua pangidang bertahan dumadak je ekonomi ne buin normal lan ke salon pulang buin perawatan ipidan sing taen tuyo jani nyak ajak mendagang telu desebet lu nak mekejang padu bidan nyetil magai di kantoran jani dekil uyak meapian deme seselan dua pangidang bertahan dumadak je ekonomi ne buin normal lan ke salon pulang buin perawatan Dot meliang piana ke pelalian nanging tu sing nyidang tiang tonden gajian
ngajak kurenan ke salon. Mare tiang buka isin dompet bekaon. Kaling ke salon Liang pianak pelalian melibas nungang sehat. Ada bunyi kletat-kletit, kadena erak makirek, kilometer listrik ngeling. Ngis, jak kita menangis, kalma jalan megae, motor sing ngisi lengis. Kanggo ang jani buen tiang meulehan kepisah ke sampingan. Coba tiang kepisah ke dajanan, nyenawang iya anyak mesilihan. Aduh lacur tusing man kana heluwung tiang ide tulung. Aduh lacur yang ketundung. Coba tiang kepisah gedelodan, nyenawang iya enyak mesilihan. Astung kare tiang man, nanging tiang mekesya tiang ngorahang 5% per bulan. Alona ngorahang pipis sing bekelang mati, nanging yen sing ngelah tipis rasane cara mati. Widi-widiane ngorahang mati sing mebekel empukan, nanging yen sing ngelah empukan ngadenang bekesuargan. Ada bunyi kletat-kletit, kadena erak makirek, kilometer listrik ngeling. Ngis, jak kita menangis, kalma jalan megae, motor sing ngisi lengis. Kanggo ang jani buen tiang meulehan kepisah ke sampingan. Coba tiang kepisah ke dajanan, nyenawang iya anyak mesilihan. Aduh lacur tusing man kana heluwung tiang ide tulung. Aduh lacur yang ketundung. Coba tiang kepisah gedelodan, nyenawang iya anyak mesilihan. Astung kare tiang man, nanging tiang mekesya tiang ngorahang 5% per bulan. Alona ngorahang pipis sing bekelang mati, nanging yen sing ngelah tipis rasane cara mati. Widi-widiane ngorahang mati sing mebekel empukan, nanging yen sing ngelah empukan ngadenang bekesuargan.
So